Sawltak a lian 2na sung tuni sun huna zong i zaksa hi mah ta se leh khatvei a thakin ah mate Pentecost tawh kisai a a ni a pawiziate tampi tak za khin hi hang. A diakin ah tuni tak i a i et nopin bang hiam cih leh tua Pentecost i deihna, nasepna mate i nuntakna sungah bang dan na ei le ei kibul a apply ding, en koici zat theih ding, tua Kha Siangtho hong kibuakna i a manphatnate tuni tomno khat enkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah ei mahmah i lungsim ah mate ki-ap in ah tua Kha Siangtho huhna ngen in ah sam in ah thungetna tomno neikhawm pak ni. Itna Pasian, kote kong biak Topa, na min siangtho kong phat uh hi. Tuzan in ah khatvei nangma biakpiak nadingin ah na tate hong kaikhawm kik a, nangma kammal, nangma i kamciam tangtunna, kote hong huh ding, kote thanem un a tha ngatsak ding nong piak tua Kha Siangtho kote laizang ah zong tuni ciang dong om ahihnate hong kilang inla, nangma awnem teng zasak ngiat ta in. Kote a ding thu teng kipulak inla hong hopih ta in. Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Media ten hong huh theih leh mate, Sawltak a lian 2, a neu 1 panin ah 13 in ah ei mahmah i Lai Siangtho i puak le lemkhawm in ah mate i Lai Siangtho en in ah a pualote in ah i ah media te hong huhna tawh mate enkhawm in ah simkhawm ding hi hang. Sawltak a lian 2, a neu 1 panin ah 13 enkhawm ni. Sawltak a lian 2, neu 1 panin ah 13. Khai leh a kituak thei pen in ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Kha Siangtho hong pia, hong pai. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam panin a hong pai Jew mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. Hih huging a zak uh ciangin mihon tampi tak hong kikhawm uh a, hih Jesu a um mite thugen pen amau pau ciatin za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi. Amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh ahih manin hih thugen mite pen Gentile mi vive hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin amau thugente pen eima pau ciatin za i hi hiam? Eite pen Parthia gam, Media gam, Elam gam, Mesopotamia gam, Judea gam, Cappadocia gam, Pontus gam, Asia gam, Phrygia gam, Pamphylia gam, Egypt gam le Cyrene khuapi gei-a om Libya gamte pan i hi a, pawlkhatte Rome gam pan i hi hi. Jew mite le Gentile mi Jew biakna a zui i hi a, pawlkhatte pen Celtia gam le Arabia gam pan i hi hi. Tua bang hi napi-in Pasian sepna lamdang liante a kigenna eima pau ciatin i za hi, a ci uh hi. Amaute in lamdang sa-in a lungmang mahmah uh a, a bangci thu ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi, ci-in a zahko uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin a mimal kim Topa Kha Siangtho hong hopih dingin ah lamen hi hang. Tuni i sim Lai Siangtho ahih leh tuni a Pentecost ni tawh kituakin ah mate i sim mah bangin ah Pentecost cih pen tu sun a i zak tampi tak om a, ahi hangin ah ken kong gen nopin ah bang hiam cih leh Tua Pasian, i Topa Jesu i hong kamciam, eite hong huh ding Huhpa Kha Siangtho i ngah ni. Halleluiah. Lamet bei in ah nungzuite le thu-um mite om laitakin ah amaute a thahatsak ding. Halleluiah. Dah in ah kap in ah om laitakin ah amaute a hehnem ding. Haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, kona a tuah laitakin ah tua Kha Siangtho a huh dingin ah Jesu in amah om nawn loh nungah tua Kha Siangtho hong tung ding ahih manin ah na ngak un ci-in ah a kamciam, a ngak mite tungah a tun takpina, tua kamciam a ngahna Sawltak a lian 2na sungah kimu hi. Tua mah bangin ah ei thu-um mite sungah zong tua Kha Siangtho i Topa in hong pia nuam a, kuate tungah hong pia ding hiam cih leh, amah um a, amah tungah thu ngen a, amah min phat a, amah min tawh kikaikhawm a, halleluiah, Pasian kamciam a ngak zo mite tungah tua Kha Siangtho a kibuakna, Kha Siangtho a kipiakna kimu hi. Kha Siangtho nasepna nam nih kimu thei in ah, khatna ah personal ci-in ah mimal tungah zong i Topa Kha Siangtho in eite hong hopih thei. Pasian awnem in eite hong hopih thei. I lungsim tawng tungah, i lungsim tawng aw, mate, i lungsim tawng panin aw tawh ama Kha Siangtho awnem zong hong zasak thei a, i bil mahmah tawh zong Topa in hong hopih thei a, tua Kha Siangtho in mimal tungah a hopih ciangin ah damtak le daitak le i lungtangah eite kuamah bil i zak loh lungtang zak thei aw tawh tua Kha Siangtho in hong hopih thei. Tuni-a i sim Lai Siangtho ahih leh bel mihonpi omna, mi tampi tak kikaihkhopna munah Kha Siangtho hong kibuakna pen mimal hopihna, mimal tungah a kilak tua Kha Siangtho kibang lo, kilamdang hi. Mimal tungah tua Kha hong kibuak ciang, ahih kei leh tua Kha Siangtho hong dim ciangin ah mikim theihpih, mikim tungah a kikhoih kha ding, mikim tungah a kisukha dingin ah tua Kha Siangtho in tua a ngak khempeuh omna innsung khempeuh thakhat thu ah hong dim hi ci mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua Kha Siangtho a neu 38 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. Kha Siangtho hong kilah ciangin ah tua Kha Siangtho in eite i nuntakna hong kitelsak. Khatna ah mawh nei i hihna hong kitelsak. Nihna ah Pasian in eite hong it mahmahna le hong hehpihna zong hong telsak ahi hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah tua Pasian Kha Siangtho mah in eite i mawhna panin ah kisik kik nopna, kisik kik zawhna tha hong guan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A lina bang hi lai hiam cih leh, tua Kha Siangtho in eite i nuntakna hong kilamdangsak. Tua Kha Siangtho i nuntakna hong khel ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua Kha Siangtho tawh a kisukha mite a nuntakna ngei, a lui le a thak kibang ngiat lo hi. Paul mahmah in Korin masa lian 5 neu 17na sungah zong gen hi. Mihing khat nuntakna a lui tawh a thak kibang lo ci mawk hi. Nang zong Jesu Khrist sungah na suah kik a, Jesu Khrist hangin ah na nuntakna hong kisukkhak a na kikhel leh, a beisa na nuntakna le Jesu Khrist sungah na nuntakna hong kilamdang ding ahi hi. Halleluiah. A maitai zo lo na hih leh zong maitaisak zawhna tha Topa'n hong guan ding. Halleluiah. Mite mawhna a maisak zo lo na hih leh zong mawh maisak zawhna tha Topa'n hong guan ding. Tua a Kha Siangtho tungtawnin ah. Halleluiah. Piakkhiatna zong hat lo na kisak leh, ahih kei leh piak ding pen ip lah, piakhia nuam lo, ahih kei leh zong piakhia ngam lo na hih leh zong hong piakhia zosak ding. Halleluiah. Ni khat a, nidangin ah pek khat tawh a lungkim na hih leh, tun pek nga 10 tawh lungkim zo nawn lo zah donga piakkhiatna sumpi nangawnah Topan hong khangsak ding, na nuntakna hong kilamdangsak ding ahi. Tua Kha Siangtho tawh a kisukha mite a muhna zong kilamdang hi. Halleluiah. Nidangin a bel a muh khatpeuh a mel in phin thei a, hehsak thei a, ahi hanginah tua Kha Siangtho tawh hong kisukkhak cianginah tua mite mah kilaih loinah, ahi hang Kha Siangtho amah laih, amah sunga pen laih ahih maninah itna mit tawh ensak ta. Halleluiah. Hoihsak lel, ngaihbangsak lel, tua pen Kha Siangtho tawh kisukkhakna ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua Kha Siangtho tawh i kisukkhak ding, tua Kha Siangtho i neih ding Topan eite hong deih ahi hi. Topa mimal kim tua dinginah thupha hong pia ngiat ta hen. A neu khatna i et cianginah kuate tungah tua Kha Siangtho hong tunga, tua Kha Siangtho kuate in ngah hiam cihleh, a neu khatna i sim mah banginah Jesu a um mite mun khatah ci. A Lai Siangtho study bawl cianginah Jerusalem khua sunga upper room cinah inn tung khumah thu um mite tua hun lai-inah Korin masa lian 15 a neu 5 paninah 8 i et cianginah Paul in limtakin a na gen hi. Jesu Khrist hong thawhkik zawh cianginah a nungzui Peter-te, James-te, mate, Mary-te, tua bangin a nungzui 12te tungah kilang, thu um mi 500 valte tungah zong kilang ci hi. Tua ahih maninah tua hun lai-inah thu um mi pen mi 500 bang val ci hi. Jesu in a kamciam piak pen thu um mite tungah hi. A thuhilhnate tua thu um mite tung mah hi a, ahi hanginah Sawltak a lian 1 a neu 15na i et cianginah bang kimu hiam cihleh, tua zawh sawt loin thu um mi 120 bang a kikaihkhopna om laitakin Peter hong dingin thu hong gen a ci. Thu um mi 500 val lakah tua Kha Siangtho kibuak ding, ahih kei leh Pasian kamciam a ngak taktak pen mi 120 bek phamawk hi. Tua a ngakte tungah Pasian Kha Siangtho kibua takpi hi. Ute naute, tuzaninah tha i kipiak nop bang hiam cihleh, thu um mi veve lakah Pasian kamciam a ngak zote nuntakna sungah tua Pasian Kha Siangtho in mun luah takpi, Kha Siangtho in lawng kha takpi, tua Pasian kamciam Kha Siangtho ngah takpi mawk hi. Tua Kha Siangtho a ngah cianginah a neu 2na i et ciang bang kimu hiam cihleh, tua laitakin huihpi nung banginah huging khat hong ging vatinah hong kidim hi ci. Ute naute, i Topa Kha Siangtho in eite laizangah hong om cianginah na lamdang piang ahihna kimu hi. Na zak aw, na zak thute zong kilamdang ding hi. Halleluiah. Amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang ci. Lai Siangtho i et cianginah Kha Siangtho pen bang tawh kilak hiam cihleh, mei tawh kilak. Tua ciang tui tawh zong kigen kilak. Tui le pen Johan lian 4 neu a lian 4na sung i et cianginah kua i nuntakna kimu hiam cihleh, Samaria numeinu tui tawi a pai laitakinah Jesu in amah na na dawn tua. Tua nuntakna tui tawh Samaria numeinu na na gente inah a nuntakna kikhelsak a, nuntakna thak tawh a nungta. Tua Kha Siangtho tui na na pia mawk hi. Hih munah zong i et cianginah thu um mi Pasian kamciam a ngakte tungah tua lei tawh a kibang, mate, pawlpi tuamtuam ah zong Kha Siangtho etsakna mei pen, mate, lei dana kibawl, mate, logo khawng tampi tak kimu ding ahi ve, mate. Tua banginah Kha Siangtho pen lei dana meikuang tawh zong kilak. Tua ciang a khala pen a san cih banga, mate, na kigenteh. Tua ciang vakhu, vakhu bang ahih leh Jesu tui, Johan in tui a phum laitak hong thawhtoh kik teh tua Kha Siangtho etsakna, mate, vakhu Jesu i tungah hong kilang ahi ve. Tua banginah vakhu khawng tawh zong kiciamteh. I nuntakna sungah tua Kha Siangtho hong kilah ciang, hong tun ciangin ah nang i tel theih, nang i muh theih, nang i khansa theih mate dingin ah Topan hong lawng ding, hong theisak ding ahi hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in bang ci hiam cih leh mi khempeuh sukha kim hi ci mawk hi. Halleluiah. Tuzanin zong tua na lunggulh na dangtak i Topa Kha Siangtho in nang hong lawng hen la, hong hopih hen la, hong sukha kim ngiat ta hen. Halleluiah. Tua pen hi ei thu-um mite nuntakna sungah i lunggulh pen, i ngakzawh ding pen thupi mahmah hi. Kikhawm pai veve. Mate sumpi dong pan cim lua ta. Pawlkhatte bang a pualam thum vei bang pusuak man. Pawlkhatte bang lut nawn lo na ciah suak thei e mate. Ngak zo lo. Hih munah zong pawlkhat thu-um mite tua ci dan e ve. Thu-um mi zanga val lakah Kha Siangtho a ngah taktak tua upper room sungah a om pen 120 bek pha mawk hi. Ute naute, thu-um mi Malaysia 10,000 val om lakah nang Pasian Kha Siangtho a ngak zo na hih ding thupi zaw hi. Halleluiah. Mi tawh buai ding hi masa lo a, ei Pasian tawh, i Topa tawh i buai ding, amah tawh i kibuan ding, Jacob banga i kibuan ding pen thupi mahmah ahi hi. Tua khit ciangin a bangci a kimu hiam cih leh, a neu 4-na, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute pau theisak hi ci. En bel kamtuam pau ci mate, Lai Siangtho in bel minam dang cih teh a kitel pau in ah, a pauten a tel lo bek, a iang a zaten tel mawk ahi ve. Halleluiah. Paul i gen kamtuam pau pen tawh kibang lo. Hih Kha Siangtho i hong gen hong lah pau pen na nuih bek zong min tel ding hi mawk e. Halleluiah. Kha Siangtho hong ompih nak leh na nuih pen zong pen min a laisai hong it tuak sia le hong ci mai ding ahi ve. Bang, tua Kha Siangtho nasepna ah mi kim in tel lel hi, ute naute. Halleluiah. Aw zong ging nai lo, na maitaina in mite suaktasak ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho ompihna ngah cihna hi. Hih munah zong tua Kha Siangtho a ngah mite in a nuntakna sungah amau a mu mite, amau aw a za mite in pen a muh ciangin ah, a neu 5-na pan 8-na, a diakin ah 7 panin ah 10-na ciang i et ciangin ah gam 15 bang panin ah mi kikaikhawm ahi ve. Pau tuamtuamte kikaikhawm in ah amau i pau, amau i zak mate aw tek tawh, aw, tua a cihna hi ve maw ci-a tel kim tek hi ci. A iangin ah amau i ngaihsutna bang ci hiam cih leh, hihte Galilee mite hi lel lo hiam? Amau thugente bang hangin ah ei pau ciat in a za hiam ci-in ah a lung uh mang hi ci mawk ahi ve. A neu A neu 7-na sungah 6-na bang bang ci hiam cih leh, amau pau ciat za uh ahih manin lamdang a sa mahmah uh hi ci. Ute naute, Topa Kha Siangtho in na hong sep ciangin ah mite telzawh loh ding hi mawk ahih manin ah mite lamdang sa mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Kuate lamdang sa hiam cih leh Kha Siangtho a ngah lohte lamdang sa mawk hi. Nang Kha Siangtho na ngah leh na ngah ding lamdang lo. A iang a ngah loten a laisa a koici dan hi a leh ahi mah maw le ci na buai thei mahmah ding ahi ve. Kuate buai hiam cih leh a ngah loh teng buai ahih cianga buaina piang e. Aina a neu 7-na bang bang ci hiam cih leh, amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh ahih manin ah hih thugente pen Gentile mi vive hi lo hiam ci-in ah na na dong uh hi. Tua ciang bang ci hiam cih leh, tua hi napi-in ah amaute thugen pen eima pau ciat in i za hi. Eima pau ciat hi lo hiam ci-in ah khat le khat amau na kikum in ah lamdang sa mahmah in ah na kigen ah kimu hi. A neu 11-na sungah bang ci hiam cih leh, tua bang hi napi-in Pasian sepna lamdang liante a kigenna eima pau ciat in i za hi ci. Halleluiah. Tuzan mahmah in zong Topan nangmah i level tawh kituak in ah hong hopih ngiat ta hen. A genten bel khat bek mah, kamvang khat bek mah pan hong gen ding a, a hiangin ah tua ei le, mate, Kha Siangtho kikal ah Topa nang translate hong bawl ding hi lel hi. Khatvei evangelist thugen khat in bang ci hiam cih leh, bangzah takin ah Pasian nasepna om hiam cih leh, kam khat zong pau nai lo a tintan kipia in ah, whiteboard tungah maka pen tawh, kei leh khedan tawh ci ni mate, khatvei a koih bek pen mipite khitui luangin a kap ziahziah hi ci mawk ahi ve. Bangmah pau nai lo a, a siapa zong lamdang sa luai cia, bang hang, bang ci na hi uh a mate, bangin hong lawng ei a, ci-a a gente. Tua ciang kang khat na git bek zong, aw, ka nuntakna tangtel bang ahi ve maw ci-a, a ciangkang pen tangtel dana mu in ah, amah dana kimu in ah, Kha Siangtho na lawng khin ci lel ahi ve. Tua dan mah Kha Siangtho in hong lawng nop nak le maw, ciangkang nangawn pen nang nuntakna tawh hong lak ziau a, kikhelna, halleluiah, nuntakna thak Topa in hong suaksak thei hi. Tuate i nuntakna pen bang hiam cih leh Pasian lunggulh. Tua ahih manin ah kuate tungah tua Kha Siangtho tunga, kuate in tua Kha Siangtho ngah hiam cih leh, khatna, thu um mite a kikaihkhopna munah ci se hi. Halleluiah. Inn khawngah na luplup le bel Kha Siangtho bel hong kibupak khol lo ding ahi. Kha Siangtho aw pen kiza lo ding. Aina innkuanpihte aw, aw guh khawng ahi zong mate, aw khauh khawng bek kiza thei. Khatna bangci, thu um mite i kikaihkhopna. Tuni bang hi leh hih banga mate biakpiakna i luikhopna Kha Siangtho hong kibua thei cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah kiging in, lamen in. Halleluiah. Ngaklah in. A nihna bangci, Pasian kiphat a, amah min pahtawi a, Pasian min a kiliatsakna munte ah tua Kha Siangtho kibua hi ci mawk hi. A thumna ah, tua bangin ah Pasian tungah kiko a, thu a ngen mite tungah Kha Siangtho kibua hi. Bang hangin ah en Monday khawng thu ngen mate, Tuesday thu ngen, ni thum ni full time thu ngen, ni li ni kikhop biakpiakna mah mate, Sani ni, Nipi ni zingsang nai 6, nai 9, sun nitak, bang biakpiakna hi bang kinei hiam cih leh, thu um mite kikaikhawm a, Pasian tungah thu ngen a, amah min phat a i kikaihkhopna tua Kha Siangtho in mun hong luah, tua Kha Siangtho hong kibua, na hong sem ahihna kimu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a lina, tua Pasian Kha Siangtho kamciam a ngak zote tungah hong tung ahihnate kimu hi. Johan lian 14, neu 15na sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi ci. I Topa i it takpi hiam? Ken i Topa thupiak ka zui hiam cih tawh eite kisit ding, tawi kiteh ding hi hang. A neu 16na, keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho note hong huhpa ding a hong pai ding hi, ci-in ah kamciam a piak pen Pentecost ni-a tua thu um mi a ngak zo, Pasian tungah thu ngen a, Pasian ngak a, Pasian min phat a a om, a kikaikhawm mihonpite tungah tua Kha Siangtho hong kibua takpi, hong tung takpi ahihna kimu hi. Ute naute, i nuntakna sungah i Topa i aw i zak theih nadingin ah Pasian a kibiakna munte ah eite in pai a, a lunggulh a dangtakte tungah Topa in amah Kha Siangtho a sunna kimu hi. A tawpna bang ci hiam cih leh, 12, 13na bang kimu hiam cih leh, tua Kha Siangtho nasepna pen mikim telzawh ding ahih lohna kimu hi. Tua Kha Siangtho a ngah lo mite in tua huging a neu Tua Jerusalem khua sunga om mite khempeuh in tua Kha Siangtho a kibuakna huging za hi ci mawk. Nungin ah hih munah mikangte a kua khat hong pai lai-a a gen mate, i Australia ah khatvei biakinn ah ci ve, Kha Siangtho revival hong kibua in ah ci. 1980 le cih lai-a Australia khanlawhna tun lai-a, tua khuapi sung khempeuh ei a bang hileh KL khuapi sung khempeuh ah puak a ngaih mahmah a puak kham khat mate hong ging hi ci mawk hi. Tua pen bang hi a le ci a kikankan leh bangmah hi lo in ah Kha Siangtho kibiakna, tua biakinn khat mun khat ah Kha Siangtho a kibuakna, a kipatna, a ging pen mikim nangawn a zakna thu kigen hi. Ute naute, eite laizang ah zong i Topa Kha Siangtho hong kibuakte maw, mikim tungah a lunggulh, amah a ngak mite tungah Topa in pua ding ahihna, pia ding ahihna kimu hi. Tua Kha Siangtho hong tung ciangin ah a neu 12 ah mite in ah lamdang sa in ah lungmang ding uh hi ci. A bangci thu ahi hiam ci-in ah khat le khat kidong kei uh hi ci. Bang hang hiam cih leh amau ngak zo lo, tua Kha Siangtho ngah lo ahih manin ah tua Kha Siangtho a ngah mite a muh ciangin ah lamdang sa. A paute uh zong pen amau pau ciat a za, tel sitset. A hiang lah paute Galilee mite, amau pau thei lote, a hiangin a pau ciangin amau aw tek a za lel. Bangci lai hiam cih leh mi pawlkhatte in hih Jesu umte simmawh bawl uh a, zukham hi lel uh hi, cihsan lai hi. Tua Kha Siangtho zia nak tel loh, nak san loh lua ahih manin ah Kha Siangtho a kibuakna, Kha Siangtho a ngah mite pen zukham ci zezen mawk hi. Mite in zukham liang hong sak a mate, Pasian min na phat leh lungkia ken. Halleluiah. Phat zaw semsem in. Halleluiah. Mite hong cih, mite aw tawh kinga kei inla, tua Pasian tawh kinga zaw in. Na phatpa tungah, na ngakpa tungah, na lametpa tungah kinga inla, amah lamlahna bangbang, ama hoihna zahzah Topa phat inla, giang inla, na khutte lam inla, na khutte beng inla, Topa tawh lungdam ko in. Halleluiah. Mite muh loh, mite phawk loh, Topa in lungsim tawldamna nang le na innkuan na nasepna sungah Topa in hong musak ding ahi hi. Kuate tungah tua bang Kha Siangtho kibuak hiam cih leh amah a ngak mite tungah. Halleluiah. Kha Siangtho bel kideih tek, thu zong kingen mah, thu nget khit teh, biakpiak khit teh, bang om lai hiam cih leh ngakzawhna. Bang ciang dong? Hong tun ciang dong, hong kipiak ciang dong na ngak ding. Halleluiah. Ngakzawhna phunna kihel lo hi, ute naute. Kisikna kihel lo hi. Ngakzawhna pen lametna le upna tawh ngak tintenna, san mateng, muh mateng, ngah mateng ngakna hi a, upna tawh kizop ahi hi. Topa in tua bang upna a nei zo ding, Topa nasepna, Topa aw a za zo dingin ah mimal kim tua Kha Siangtho in eite hong hopih ngiat ta hen ci-in ah, tuni tua zah tawh tha kipia hi hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I zak thute manpha hi mate. Ina i zak thute mah bangin ah mate, i vekpi in ah dingto khawm in ah i Topa Kha Siangtho sam khawm ding hi hang. Amen. Kha Siangtho hong tun mateng mate, eite laizak ah hong kibuak mateng, Kha Siangtho in na hong sep mateng in ah eite pen amah min phat a, amah biakpiakna pia khawm ding hi hang. Amen. I vekpi in ah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah. Ra pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa. Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi Topa, nangmah mun kong pia uh hi Topa. Oh, nangmah hong kipulak in Topa, hih lai mun sung ah nangmah hong kipulak in Topa. Oh, nangmah mun hong pia ung ei Kha Siangtho. Ra pa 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 pa. Oh, a neu pen pan a lian pen dong ah Topa. Oh, nangmah lawnna, oh, nangmah ompihna, oh, nangmah nasepna lamdangte Topa na tate tungah hong musak in. Halleluiah. Ra pa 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 pa. Oh, ra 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 ra. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi Topa. Oh, hih mun ah nangmah kong puak uh hi Topa. Ka kha mitte hong honsak in Topa. Nangmah kong mu nuam uh hi Topa. Ka kha bilte hong honsak in Topa. Halleluiah. Ra pa pa. Amen. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes. Siangtho. Nangma nasepnate hangin lungdam ung ei Kha Siangtho. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Halleluiah. Nangmah kibuaisuk in Kha Siangtho. Topa tungah lungdam ko khawm ni. Kha Siangtho in eite laisakah na hong sem khin hi. Ama tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Khat veivei eite hong ompih hi lo a, a tawntungin eite hong ompih tua Kha Siangtho ahi hi. A niam penah i om zongin, a sang penah i om zongin, khuamial penah i om zongin tua hong ompih den Kha Siangtho a neite i hih manin Topa tungah lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah tungah lungdam ko e Topa. Lungdam ko ding sim lo. Leiba nang nei kei ung Topa. Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi Topa. Kote hong zawtawmsak ngei lo Pasian, nangmah kong neih khak manun lungdam ung Topa. Ka kisapnate uh hong telin hong thei Pasian nangmah na hi hi Topa. Aw, ko le ko ka kitel sangun hong tel zaw Topa nangmah na hi hi. Aw, kote in Topa Pasian, aw, leitung nate bek lunggulhin deihin ka nei uh a, ahi zongin Topa kote kitangsap a tel pen nangmah na hi hi. Tuni kote laizangah hong kipulak khin na hih manin nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Kha Siangtho hih lai mun sanah na nong sep manin nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Kote hih theihna khat zong kihel kei Topa. Aw, kote sep theihna khat zong kihel kei Topa. Aw, ka hihna bangbang uh tawh kong zot simun Topa. Na maiphate hong ngahsakin nangmah ompihnate hong telsak Topa, nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Ka khut tawh hong lawng thei kei ung Topa. Ahi zongin Kha Siangtho nangmah nong ompihna tel ka hih manun nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phatna biakpiakna sungah noptakin hong gualzawhpih in hong makaih Kha Siangtho nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in hih lai mun sanah tulaitakin nong makaih mah bangin Topa, a tawntungin Topa, nangmah min kong phat simsim un. Aw, nangmah kong biakpiak simun Topa, nangmah hong kipulak lai ta in. Nangmah hong makaih lai ta in. Aw, nang loin bangmah hi thei lo hi ung Topa. Aw, Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Aw, kote laizangah na hong sem ngiat ta in. Hong sem khin na hih manin zong lungdam thu kong ko uh hi. Ka neih lai hun le vaite khempeuh uh zong nangmah Kha Siangtho mah in hong makaih a nong tonpih ding lunggulhin, nong zawhpih na sate tungah lungdam thu ko kawmin ka neih lai hun le vaite khempeuh Jesu min suangin khut sung apin thu kong ngen uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 I suakta kim hia? Phatna biakpiakna sungah hong makaih tawntung i biak Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Phatna biakpiakna makaih hi worship team te zong Topa in a tuntunna uh ah ama gam le lei a dingin zatsak siamsiam ngiat ta hen. Tuni in ah thudang i pai ma-in ah Topa hoihna pulak khawm lai ding hi hang. January kha panin kum dang ciang dong Topa in tuni tan ciang dong cing kem a, second khat nangawn eite nuntakna ei hanciamna khat zong pau lo hi napi in ah amah hong hehpihna hang bekin hih ciang tung i hih manin ah Topa tungah lungdam kohna in Topa hoih hi, kei tungah ci-in Topa hoihna thumvei pulak khawm ni. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Amen. Tu-in ah i gam i lei a dingin zong hih munah i gamah i op loh hangin ah i thungetna pen vanglian ahih manin ah i om omna pan Topa khephungah kiko leng Topa i thungetna teng dawng ding ahih manin Topa tungah upna tawh i gam hoih nangin Topa hoih hi, Kawlgam sungah cin Topa ompihna i ngah theih nang Topa tawh kiko lai ni. Topa hoih hi, Kawlgam sungah. Topa hoih hi, Kawlgam sungah. Topa hoih hi, Kawlgam sungah. Amen. Tu-in ah tua bek tham loin Malaysia leitangah Topa tuni tan ciang dong cing kemin kimat kihenna tampi om hi mah ta se leh amah hong hehpihna hang bekin hih ciang dong tung tonpih ahih manin Topa tungah i lungdam kohna in Topa hoih hi, Malaysia leitang sungah ci-in Topa tungah ama hoihna pulak lai ni. Topa hoih hi, Malaysia leitang sungah. Topa hoih hi, Malaysia leitang sungah. Topa hoih hi, Malaysia leitang sungah. Amen. Tu-in ah i pawlpi a dingin zong Topa hoihna pulak lai ding hi hang. Topa in tuni tan ciang dong hong cing kemin ah i pawlpi sungah Kha Siangtho in zong hong ompih in ah Kha Siangtho hong ompihnate hong kizop theih nangin ah Topa tungah ama hoihnate pulak lai in ah Matthai a lian 5 neu 8na sungah lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi a cih mah bangin ah i lungsim takpite tawh Topa khephungah zuan leng eite i lunggulhnate Topa in tangtunpih ding ahih manin ah Topa hoihnate pulak lai ding a, i pawlpi a ding a Topa hoih hi, a tawntungin ci lai ni. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen. Tu-in ah tuni takin ZCA biakinn ah kong khatvei kikhopna hi a ci i om khak leh Jesu min tawh hong buk nuam ka hih manin na omna uh pan nong din nadingun hong thum nuam ing. Pasian in a pawlpi inntek teng mah hong puk kik ahih manin Topa tungah lungdam ko hi hang. Tu-in ah Siamah Cin tawh hong pai hong tonkhawm i om khak leh Siamah Nu hi zong hong tonpih popo om khak leh nong din nadingun ah Jesu min tawh hong thum nuam ing. Tu-in ah Siamahte tungah thupha paihna nei ding hi hang. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un ci-in thumvei thupha paih lai ni. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Amen. Topa na tate a tuntunna uh ah ama gam le lei a dingin zasak semsem ngiat ta hen. Tu-in ah thuzaksakna op le thuzaksakna hi ding a, thuzaksakna op kei a leh neihsa tawh biakpiakna lamah pai suak nuam i hih manin ah neihsa ngapsak dingin ah Sangte hi ding a, neihsa kaikhopsak dingin ah Joseph Lian le San Lun, Siamah San Lun hi ding a, tua ciangin ah phatna lang neihsak dingin ah Sian Lun, amau teng Jesu min tawh sam hi ni. Thumpi dong ni. Thumpi tam ni leh. Topa Pasian, tuni-in ah nangman hong piaksa sum tampite lak panin ah ka phalzah ciat uh ka khut sungah hum tinten khin ka hih manin Topa aw, nangmah gam a dingin Jesu Khazih min suangin nangmah khut kawngmawi sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lemin cia ci tawh tha la khawm ziahziah ni maw? Neisa tawh ma panga tate mimal khat kim ei zong, donsakte ei zong, ngapsakte ei zong, Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Phatna langsa hi a tanu zong Topa in tuntun nang zasak siamsiam ngiat ta hen. Tuni in ah eite laizang ah kha nung vak ding ahi Siamah Cin Sam Dom ahih manin ah i vekpi in dingto in ah Siamah nu hun a pia hi ni. God is good ci masa ni maw le. No Mangla na sa nei ciang a tun ei zong God is good kong ci le no bang ci ding? Bangzah vei ci ding? Ci ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. God is good. All the time. God is good. Tu kik thei ta. Lungdam mahmah ei, tun kei ka nih veina. Nunga bel tawm bek mate, tun bel tam cih taka tam. Siapa nong sam kik ding sa lo ka hih cianga kilamen ngam lo maw. Siapa in ah nakpi takin ah hih bangin ah hun pha teng piak manin ah ka lungdam mahmah. Ka lungdam mahmah in ah nunga ka gen laitakin ah i Zogamte, i Zomite bang hanga ei nenniamna thuak a koici ding cihte pen ka pulak laitakin mi tawm in ah tun gen pha ding ka hiam ci leng la ka lungbuai zel. Siapa kiang ken bang gen ding ci, ka thugen ding amah a dong kai ve. Nungap tawm bek mate sia. Ai na. Kawl hun in ah mi tawm bek. Ko kong paina uh pen pawlpi ten la hong sam kei, pastor ten la hong sam kei, Zomi innkuan in la kuaman hong sam lo. Tunga i pa in ah Zomite thupha hong pia nuam ahih manin, i nenniamna a bul teng a zung teng hong longkhia nuam ahih manin, tua thute tangko dingin ah Topan ko le ko lanseih kisikin ah hong pai hi ung. Tua ahih manin ah nungin ah kong paina tawm ahih ciang tua mah gen veve ding ka hiam ci zel. Ka gen nop pen tam ci taka tam. Kong tun ciang ka gen nop pen ci phul zaizai liang e, koici zaw ding ci-in ah. I koici zaw tam. Nong kik bel. Ina i mite la deihsak lua maw. Ko bang pen, ka vanleng sap uh ka tapa tawh ka nih uh a pawlkhat sum liah, sum lawh liang e maw. Tua hi ina Pasian hong sawlna taktak hi kei leh ci le sa tawh hi leh pen ka tate 60 bang om ahi ve. Minam kim nam guk ah maw. A neu pen pen kum 3 hi in tua teng nusiat ding haksa sa peuhmah hi hang. Topa in ah tam veipi tak, tam veipi tak hong sawl tak ciang a aw, ka lawmte na bang ci hiam cih leh i minamte zak ding na deih leh kithawi in ci-in ah khauh takin a thungente hong cih tak ciangin hi mah ei ci-in ah ka tapa in ah pai nadingte visa hih laitak ah zong khentat zo nai mahmah lo e maw. In kong pai ding ni nih i sap khawng ciang za a za khentat zo pan e maw. Tua hi ina tuni in ah kong gen nop hong tam in cin, hong kitukalh leh hong maisak un ci. Mawhmaina ngen masa ing ei. Mi no pen na mai uh kong et ciang mi a telsiam ngiat dingte hi ngiat uh teh. Halleluiah. Hoih lai. Cimmen lai. Sitset. Tai setset pai duamduam ci om vet lo mate. Pai Seizangte pau le pai va set. Pai va set lel mate. Nakpi takin ah lungdam ei guai. Khangnote ka muh ciang tha ngah mahmah kong gen ding thute. Kote tun ka sam uh kang thiutheu ta mate, kum 70 kat ta. Kong gen ding thute pen uh kote na zong zang kha lo mai thei, zek kha lo mai thei. Hi taka tu tengin pen a zek kha dingte hi ve uh teh aw. Duhsak mahmah dih, pia lo dih cih dan a. Gen gen ni na. Oi, i maw, nakpi takin ah ka lungdam e. Ka lung a dam pen bang hiam cih leh hih biakinnte, biakinn mun tam veipi tak ka pai ta uh a. Sihzang biakinnte mun tuamtuam ah ka pai ta uh a. Ka tun tak ciangin ah biakinn sung ka lut ciang ka lung a dam masak pen bang hiam cih leh lau kawmkal mah, kimatmat kawmkal mah, buaina tuamtuam tampi kawmkal, nasep kawmkal in ah, hih bangin ah biakinnte sung tungin phatna pahtawina late sa in Pasian mai na zon uh ciang tua pen ka lungdam mahmah hi. Tua hi-in ah bang phawk zel ka hiam cih leh bangzah tan kimatna a tam hang, mate, bangzah tan a kimatna a tam hangin ah Peter-te, Silas-te in Pasian phat cih takah a phat tak uh ciang thongkongte a kihon mah bangin i vai a kikhak tawh kibang, Donald Trump in tua ci ding, tua ci ding a cihte zong na phatna uh tawh kihong ding ve aw. Hong kihong ding hi ei. Maw, tua ciangin ah ko nung 15 ni-in ah, nung kha 15 ni-in ah, ni 5 ni-in ah kong tun uh maw, 5 tong lung, 15, kha 5, 2025. Tua ni hong tungin ah 22 ni-in ah ko mi nga pha in, Lawaka zum tawh, Taya zum tawh, UN zum tawh, vanleng kuan tawh, tua tengah va siansuah hi ung. Nungkal in ah bang i ta hua pan, Sky hua om na pe. Lenting le hai. Mangpau zang ngei lo luai ca hai cip maw. Tua lai-ah va pai leuleu hi ung ei. A masa pen in ah Lawaka zum ka pai tak uh ciangin ah Lawaka zum a omte aw, ka Zo mipihte uh, thu-um mipihte pen thu sit lo ding, thu dongdong lo ding, pia ziauziau ding ci-in ah va pai hi ung ei. Tua hi-in ah Pasian kammal maw, Naypyidaw-te, hua mun tuamtuam Pakan Ngiang ute, Zangkong khuabup ka siansuahna uh Pasian kammalte, Lawaka zum sungah a kim tengah va phum kawikawi in, Taya zum ah pai leuleu in ah, Taya zum ka pai tak uh ciangin ah Topa'n bang lak hiam cih leh vom cih takah vom, thau cih takah thau, a gol mahmah Taya tu ci numeinu in pen ei Kawlgam pana mite a kimat ciang thu a omte thu khauh tak maw, khauh takin a khen hi cih, meng pia hi cih pen ngah lua e. Tua nu thu ngaihsutna khempeuh Jesu min tawh lumlet, vanmai suzan, gawizan. Halleluiah. Tua bang om nawn kei ta hen ci-a meng hong piasak e. Tua tak ciangah kei pen ka khedap a zang theithei ding ah, hih khepikate bulh a tung ka kahtoh ding tak uh ciangah ka nung pana ka tonpih khat in ah, ka nung pana hiah ka puan ah hong kai e. Nu Cin, Nu Cin, hihte tawh kibulh. Ai ci kahtohna ah khedap kate bulh lehang pai thei lo cih ciat cih khat om hi ven maw, kipai thei lo ci. Paito, a tungah paito, Pasian kammalte va phum kawikawi, deihtaka thu ngen, ka mipihta dingin a buaina piang kei ta hen ci-in ah, nakpi takin a siansuahna, thungetna, thupha piakna nei in, tua ciang tuaksak leuleu in ah, a kongkhak mai teng hih ding ka cih uh leh security ten ka omdan uh hong zeih mi in ah, ko zong tua ciang a nung lam pekpek ah amau muh loh ding tai leuleu in ah, suangkawm tengah Pasian kammal khong va phum kawikawi in ah, ka mipihte a dingin hih lai zum tung mah ta leh zong haksa lo ding ci-in ah thu va pia hi ung ei. Halleluiah. Tua panin ah UN zum pai leuleu in ah, a khang dong ci mai ni maw, a bo dong mawtaw tawh pai in ah, ka kheu tawh pai in, tua panin ah ko mi li in ah Pasian kammalte hih lamah mi nih, hih lamah mi nih Pasian kammalte va phumphum in ah, hih UN zum panin ah ka Zo mipihte uh pai cihtakin pai ta hen. A nawngkaisak khempeuh Jesu min tawh ka siansuah uh hi ci-in ah, nakpi takin va hih. Tua leh ka lungkim zo lo, khatvei pai kik ni ci, pai leuleu. Tua panin ah ko vanleng kuan ah paisuak dildel in ah, i mipihte, i Zo mipihte a lom a lom in, a innkuankuan in ah vanleng kuan ah upna tawh kha ni ci-in hong kha hi ung ei. Halleluiah. Tua ciangah ka paipih pa un ah bang ci hiam cih leh, Zo mipihte i pai ciangin ah kupai ka tawh kikhak ziauziau theih nading ci-in ah a nuai-ah, kha gam sung pan ah car parkingte booking ziahziah lai kai ve ua. Halleluiah. Maw, tua lai-ah i mipihte tawh, bang ci dia, nausong sa puai ci-in ah ko teng an kivak kai ve ua leh, kha sung pan ah hong kikha khin hi ei. Na utna, na painopna gam teng uh upna tawh na kipsak un, upna tawh ei kei kai ve na ci pahpah un. Halleluiah. A thi ni tungah kingah hi kei a, Kha Siangtho nasepna tawh eite a kalsuan dingte hi hang. I Pu Thuam in ah, maw, tawh i Pu Do Nang in ah a tuamtuam in a meng ci mah ta leh, tua ci ding, tua ci ding, tuamtuam ci mah ta leh, tunga pa thuneihna lianzaw hi. Halleluiah. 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 Dan na sak uh ciang zong na aw ngaih lua mahmah, halleluiah cih ciang hawmthawh cih lo ding, ci zaizai mai ding e. Tua ciangin ah, ei Kawlgam pana paite hi ta leh, gam tuamtuam pana paite hi ta leh, dita khante khansa chet tawh kibang lo mate, a neu penpen sa ong si. En Kawlgam ah i duh loh penpen amau, eite ong pia lo, amaute bek pia hi ven maw. Tua ciangin ah a tuamtuam, zu duh ta kei leh nesak, lawngkasa tuamtuam tawh a hihna uh pen koi lai hiam cih leh, dena Genting le Highland. Tentan ka kah phot kul dan ahi ve maw. Genting Highland ah tua lai-ah hih cih pen ko thungetna tawh ka ngah uh maw. Singkung tam mahmah ding, tua bang tua bang ding cih Topa hong lah teng pen tua lai manin ah, nungin ah ko mi li, mi nga ka na va pai leuleu uh a, aisante, cite, deihtakin ah thupha pia in Pasian kammalte tampi tak guangin ah, Pasian kammalte tua sungah ci in ah, tua panin ah ko va pai in ah tua lai-ah mun niam hi ven maw, Skyway pen mun niam tua va pai to. Zomite, Kawlgam mite, lawngkasa tuamtuam tua i zan tuamtuam khamtheih guihtheih casinote tua i zongin ah, amaute na thildan aulan tua hihna khempeuh ka Zomi ka mipihte tung le Kawlgam mipihte tung panin ah beisiang ta hen, amaute thuneihna khempeuh beisiang ta hen ci. Kah to, a paden poh hong aisante theh ziahziah Pasian kammalte kilawn hi e. Halleluiah. Halleluiah. Lawmte pau le amen a ci zakzakte pai masa ta hen. Ina tua panin ah kong ciah leuleu in ah, ka nitak an pen uh naingan ei lo, zing an pen naingan i pan e maw. Tua pana khatvei UN zum pai kik ding hi ci-in ah pai leuleu. UN zum zan pipi a pai e. Zan nai 9 khawng sat ta ding tua pai in ah mawtaw mah tawh thum vei pat e. Hih UN zum panin ah lai a tung ding hi napi a tungsak lo teng maw, a fal teng uh checking bawl meng ta hen ci-a, vantung mite in hih ta un ci-a, deihtakah a meng pia, khatvei tawh lungkim lo, nihvei tawh lungkim lo, thumvei patin ah mawtaw hawlpan, Nu Cin, ei bel hangsan lo hang, galkapte nong en bom khe ding hong sa hi tam ci, lau lo, lau lo ci, a mawtaw hawlsak thumvei pat maw. Tua ciangah tu laitak a cini tung kinga kei ni. Topa hih theihna kiciangtan lo hi. Gamdang tung leng tua hih ning cih na tupna le na ngimna a man nak le Topa na hong ompih ding a, Pasian kammal tawh i nuntakna ka le Topa na tuate hong ompih ding hi cih thang pia nuam ing. A suak dandan pau to mang ni mate. Ina hih nasep ka kipat pen nidangin ah 8 5 panin ah 8 7 dong CCOC ka pai a, 86 Kanpetlet Taiwan ka ciah laitakin ah naupang kep ding Topa i lamlahna khat hong om in ah, India Lai Siangtho sang ka kah 89 panin ah pai in ah, 92 kumin ah Agape Child Care Home cih ding khat tua min ngah in, 2003 tak ciangin ah naupang thum, antanghai thum, kum 2003, thum thum thum, thum mun thum kua maw, thum thum tawh na kipan hing. Tuna Pasian hehpihna tawh kei khut sungah hong kiap maw. Tuni ciang dong hi leh 200 bang val ta in ah, tikatu ah siamah a sem zong om ta, Lai Siangtho sangkah zong om, pastor sem zong om, a tuamtuam in ah, thu um mite in ah meigongte, tagahte ading nong thungetsaknate uh Topa nong dawngin tua bang nong ompih to hi. Tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh ko ka sponsor uh a lian pen maw, ka regular sponsor pen uh Pasian hi. Halleluiah. Johan a lian 1 a neu 1-na kipat cilin thu om hi, thu in Pasian ahi hi. Thu in Pasian ahi, thu in Pasian tawh om hi ci-in ah, Pasian kammal pen bulphuh mahmah hi ung. Pasian kammal bulphuh in ah ka antang uh om loh ciang mite kiangah sum leitawi lo in ah, ka antang belte uh lai in ah, Pasian kammalte deihtakin ah sim in ah, Topa aw, ka antang ding uh ci-in ah, tua in ah upna tawh ka antang belte uh ah nakpi takin ah thupha la hi uh. Na khawl pak uh, Thang Suan Piang om na. Ya. 2004 a kei kiangah hong tung hi. Amah na dong leu cin ka na khempeuh a tel hi ei. Tu kik ko le lawm. Pek 5 tawh Zangkong pana Mandalay, Khamtung a ciah kik sawmpa hi ei. Hong tun cil lei cia Kawlpau thei lo. Sangah Chin kong le kici leh thuak nuam lo. Heh luai ta nuam kei lua ci. Tua lai pek 1 lai kizang thei lai e maw. Pek khat lai kizang thei lai ciang mophu ding pen pek nga ta kipia. Ama a upa tawh kua teng khat pek nga tawh khamtung ciah den a kithawi uh hi ve aw. Mat a kipatna pan ua hong tum king kileh kik in ah, a kahna mun a tun tak uh ciang, ei, hi kei ei ci in ah, na mang lo vilvel tu dom dam lai. Maw, tua in ah, Topa in ah, tua hih kammal tawh nungta ni. Halleluiah. I zu en vai, i vai khempeuh zong Pasian kammal mah tawh na hi un. Pasian kammal in hong zawhpih ding hi ci maw, ko i let tuih tungtawn in ah, ka zuau hi lo maw, hiah ka teti Thang Suan Piang maw, tuni dong mah, ko pen naupangte sang a pai ding ciang, hi takah nute zong thang pia nuam pah hi ung maw, nu pawlkhat zong om ding ciangin ah, Pasian kammal pen mun nga ci lo a sang paisak lo, a lot nga a maw. In ah Pasian kammal mah bulphuh ni. Pasian mah kammal nong bulphuh a, Kha Siangtho makaihsakna nong lunggulh a leh, nang a dingin ah na lampite uh kha sungah tansin ziang kibawlsak hi ni. Halleluiah. No in ah tu nong zuih lai ding Pasian kammal it citakin hong it un, hong ngai un. Maw, Pasian kammal it nak leh. 2017 America ka pai in ah, i Manglai panin ah Tedim lai Lai Siangtho hong hihsak Khup Topa kiangah va pai hi ing ei, Khup Topa biakinn ah. Dollar 300 tawh, puan laisan tawh, puandum tawh va pai in ah, nangmah in ah ko mite, Zomite, Chin mite bangmah thei lo in ka om laitak un, sapiang nangawn mohsa in ka om laitak un, Pasian kammal ka theih nadingun ko lai tawh nong bawlsak ka lung uh dam ci-in ah, khuapi Kawlgam hong pai ding ciang tui kiphumna mun, tua lai munah Zaman thawngah va pai in ah, i mi khempeuh a dingin ah lungdam kohna va nei hi ing ei. Galatia a lian 6 a neu 6-na bulphuh in ah maw, Pasian kammal thupi sa lua ka hih manin ah, Pasian kammal hong hihsak pate kiangah amah om nawn lo hang a pawlpi ah i Zomi bup a dingah kusa peuh va hi ing ei. Halleluiah. Tua hi in ah kammal i it nak leh, i ngaih nak leh, i simsim nak leh Topa'n maw i mate hong honsak hi. Halleluiah. Tua in ah ko Kawlgam pek pan a mate kuamah nong sap loh pi mate sia. Siate tawh zong tua kithei pan e. A min bel thei ka sanggamnu in ah, Peter Lian Bawi. Sia Peter Lian Bawi in ah ka nong ci vai kha kha. Ken lah khatvei ka ho leh, meeting laitak a hopih ka hih ciang hong dawng mel un hih siapa kiphatsak takin ci a ci ka hi ve. Na kiphatsak het lo mate. Hi in ah, tua hi ciang a kuamah nong sap hi lo. No teng a ding a na ma uh kihon na ding a Topa'n kong sawl hi. Halleluiah. Ciam, bang ci dia. Kha sungah i zawh nak leh taksa hong pai hak lo ding hi. Nung a maw hua, Nelson biakinn a pam hua lamteng ka kheu tawh. Sik ciatciat a ka kheu tawh pai ciatciat a Pasian kammalte va phum hi ung ei. Maw na, mi hong kimatna zong tam mante ahi hang. Pasian kammal a simte, Pasian kammal tawh nungtate hong suakta ding uh ci-in ah. Na thute uh hong kol ding a, na maite uh hong hi ding hi. Tukum kha 9 kha, ahih kei leh kha 10 kha, kum bei ma teitei Topa na hong sem ding hi cih pen maw, hangsan tang pulak ngam ing ei. Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Tua na bang gen tam maw. Tua na i Zomite kinunniam mahmah mate. Zomite i pianzawh kum bangzah pha na mual le kum 604 pha pan hi ei. Maw, Ciimnuai ah mualsuang kibawl maw. Tua hi in ah hih Zomite bang hang a hih zahta a i nunnate niam a cihte le maw, i behte ahi i naute Kachinte kiangah mawhmaina va kingen in, i Zomite i thupha ngah nading bangmah lo penpen uh mah Topa in hong paisak kawikawi in ah, tua teng tuni-in hong pulak nuam hi ing ei. Topa minthanna hi ta hen. Ko pen Nipi khuak ni in ah, Nipi khuak ni simin thu ka nget uh kum 4 pha ta, i Zomite, i Zo leitangte, i Zogamte, gam tuamtuam mun tuamtuam ah Zomi khempeuh ading thu ka nget uh, Nipi khuak ni sim a ka nget uh kum 4 cing ta in ah, sumpi mi ka tawm hang tawm ta dong in ah, tua ka ngahte uh tawh, sang naupang hih tawh lan zih hang a kah zo lote maw, mi nga na thau pan ung. Ni thum ni tak ciangin ah leitung bup, Kawlgam bup, Zogam bup a ding ngen in, ni nga ni ta leikiu li thunget ci-in ah India, America, maw, lai panin ah thu na ngen hi ung. Tua bangin ah thungettohnate sung panin ah Topa hong lah nungin zong honpi khat gen hi ing in ah, tua ni pen mi tawm ih ciang tun tam hong gen mai ning maw, hong gen kik mai ning ei. Nih vei za leng zong kitel semsem deih teh i thukim dia sia. No Mangpau tawh neih teh good, good. Ina tua thungetna a bang ngah ka hi uh hiam cih leh, i naute, ei pen Chin, Kachin le Chin pen unau hi ina, Tibet lam pan hong pai tak uh a tomin gen ni, a tangthu a telsa tampi om ding ciangin ah, hong pai tak uh ciangin ah lam hong pai khawmkhawm in ah, Kachin gam hong tun tak uh ciang a nau pen daileng nuam to putput hi mah ta le maw. Ina a pai kal in a u pen damdam in na pai in, a nau a man tak ciang a u a et leh na om nawn lo. U aw ci kiko ciahciah. Pai pai na mual teng guam teng kithawn e maw. Va pai na pai pai tak ciang a lampi a nau i paina a theih nadingin nahtang tehte na ban in ah, tuate ciang vulta, aw ka u pha nawn kei ning ei ci-in ah, amah pai nawn lo in ah, Kachin gam ah teng a nau pen maw. A u pen hong pai toto in ah mual kuam guam kuam ahi Saizang Cimnuai ah hong tung hi. Tua hi in ah Nipi khuak nite, Nilai ni, Ninga nite thu ka ngen tak uh ciang, i naute pen ute tungah a lung uh kim nai lo, na cim uh tampi tak om lai, a zi piau nai lo maw, a lungsim uh na mahmah lai cih ngah den in ah, tua ka ngah den tak uh ciangin ah pai ding ngah zel, a hiang pai zo pak lo ci ni. A tawpna ciang ko in ah Vangtete khat tawh, Muizawlte khat tawh, kei tawh ko teng thum va pai in ah, i puandum, puan laisan, Zonikte mah tawh va pai in ah, naute aw, ute mawhna hong maisak un ci-in ah ka gen tak uh ciang, i tangthu pen ei sang amau a neng a tawng in ah na tel in ah, mawhmaina hong pia in ah, unaute in mawhmaina kong pia uh hi. Ko Kachin gamah a om ngun le khamsuang manphate pian bangin no Zogam ah zong piang ta hen ci-in ah, i Zomi bup tangin ah ko numei thum in ah thupha va dawh hi ung. Maw, tua tak ciangin ah pastor-te, hi lo pastor lo, reverend-te kiangah zong sathaute va pua in ah, ka dawh nading uh ka sum uh kicing lo ahih ciang Ovaltine tawh va pai in ah, sathau bungpi khat lei in ah, hih sathau thupha hong piaksak un la, ka Zomi bup aitang un ah thupha kong dawh uh hi ci-in mawhmaina ka nget uh ciang, amau zong kap, ko zong kap, naute in ah ute kong maisak uh hi ci-in ah, i Zomi bup aitang in ah ko teng khut khuk din in ah ka lutung uh ah mawhmaisakna sathaute le amau gamah om thuphate hong pia uh hi. I Zomi mal in khansa ta hen. Ni khat ni ciangah note pen soi company phorong dingte na hi ve uh a. Ni khat ni ciang i gam ah maw company lianpi hong kiphuan ding hi. Hong kiphuan ding tua pen ko ka ngah takpi uh maw. Tua ciangah hun khat ciangah gam tuamtuamte tawh kizopna om lai ding. Tua hun ciang Mangpau top kul lo ding a, haksa sa mah ta le tun Mangpau no a tawmtawm na hi ve uh a. A telsiam din Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih thu teng pen ko bekin thei ding Topa'n deih lo ahih ciangah, na mipihte omna na pai in ci hi ta ahih ciangah tua hong pai hi ung ei. Topa'n mimal tungah thupha hong pia ta hen. Mimal tungah Topa'n tun ciang tungsak ta hen. Tua pen koi lai koih ding ci-in ah, Tedim meuh pawh koih ding maw cih thu ngen in ah, a tawpkhakna ah koi lai koih ding cih thu ngen in ah, a tawpkhakna ah Cimnuai maw, Cimnuai. Saizang mi omna nungin khat om mate. Saizang mite om nai lai ah. Om lo maw? Saizang khua Cimnuai kipatna tua lai ah va puak ding hi ta in ah, tua pen ko numei thum bekin thei lo in ah, i mipih milian upa makaite tawh kimuh ding ute, Reverend Doctor Enno kiang va pai in ah, ka leite uh, ka suangte uh tawh, ka sathaute uh tawh va pai in ah, amah thupha va kipiasak hi ung. Lei tampi tak pua ding ci-in ah, i mipihte i bang amna na tawmta pua ding ci-in ah ka puak uh leh, ka puak a leh, huaihamh ta ka puak a leh, vanleng kuan pan a computer in thei lian ahih ciangah, vanleng kuan a vuan sang te ba lo ma le ci hong paisak mang maw. Hi kei ve aw, ka paksuan nading ve ci kisuh kei, zu ho gen kawm kisuh kawm. Ngah lo maw. Ngah lo in ah, a leivui neng cik khat le a suang neng cik khat tawh, tua pen puan tawh tuam cih takah ka tuam tua bek ngah in ah, Sia Enno in tuate thupha hong pia in ah, ama thupha hong piak khit tak ciangin ah i gam buai mahmah laitak mah in ah, phalbi laitak mah in ah, nunga kong paipih Sia Kap le Ku Mi Li Phai in ah Saizang khua va pai in ah, Saizang ah biakna namkim RC, Tuiphum AG, EBC, Laipian, Tuiphum upapa in a khuazang a tang na ko khol in ah, tua bang Kachin thupha hong kipuak deih manin tua ni nang pai unla, nei bu a gol penpen tawh pai vo ci. Ka tun nitak uh pen Laipian Tuiphum ci om lo, Laipian RC pen bia hi a mai penpen na ip gol pipi tawh na om khol in ah, Kachin thupha ci-in amau lak cih taka la, guan cih taka guang ciah vingveng uh hi lel ve aw. Halleluiah. No zong tu-in ah kong ci lot sese lo hang, Kachin thupha, ngun le kham suang manpha, leitung bup a a hoih pen Kawlgam ahi in ah, Kawlgam sung hoih pen Kachin gam ah piangte hi. Ni khat ni ciang tua thuphate tawh nuamsa dingte hi hang e. Ni khat ni ciang a maw, no gam lianpi na tun uh ciang, i khamtung a company lianpi om maw ci a, a inn ah hong ciah dingin no pen manager khawng sem kheuhkheuh ding na hi ve uh a. Halleluiah. In tua panin ah, huah nehsat a maw, Cikha ciang pai, Tonzang pai, Tedim pai, Kalaymyo, Mandalay pai, inn ka tun uh ciang, Zangkong ka tun kik tak uh ciangin ah, i Zomi bup ta ding ci-in ah bawng gol mahmah khat tawh lungdam ko in ni thum, i Zomipihte nek tang tawh ci ni thum, tua lungdam kohna bawngsa el khuazen a ne ka hi ve uh a, nek cih taka ne maw. In ah el khuazen na zang i uh na, Tedimte kampau vai ve. Nek cih taka ne in ah, tua panin ah, thungente khat hong pai in ah, tu-in ah i Zomite tangthu kipan leuleu ding hi. Dena pai khat maw, tun pai nihna maw. Tua pen bang hiam cih leh tua lai-a thungen pen, amah pen Mualbemte hi napi in ei pau siam lo, khamtung zong kah ngei lo khat hi in ah, i Zogam ah ci, i Zomipihte pen a na khempeuh pingia hi ei zong, sipua hi ei, a na khempeuh i khantoh loh nadingin, i nenniam nadingah hong susu dawi innkuan om hi ci ei ve. A nu tawh, tanute nih tawh. Tua na paina uh Saizang lam hi ding hi ci. Tua lai pen lui neu khat om ding in ah, lui neu khat sungah nahtang kung neu om ding. Tua nahtang kung neu pen a gahgah ding, na khil tam lo ding, tawmno bek hi ding ci. Tua lai-ah pai loh phamawh hi ci. Kha nih kha a Topan la kai tak cianga vai tuamtuam tawh pai baih thei lo, kha nga kha ciang, kha nga kha takteh ko, tua amah zong sam in ah ka va paito tak uh ciang, Saizang pawl, Tuiphum pawlpite inn mah ah tung in ah, upate kiang gen ciang, upate in ngaihsun zo mahmah lo, tua pen koi teng hi ding hiam ci ngaihsun zo lo in ah, tua leh khat pa in ah, aw, ka upmawh khat om ei ci. Tua ciangah khat om lai hi ci, tua pen lui hi ding hi ci. Tua lui a cih pen Kaptel gun a maw. In ah ka tun ni a zing ciangin ah, inntek pawlpi upapa Pa Lian in ah, ama mawtaw tawh hong paipih in ah, tua siapa i genna upmawh teng hong paipih tak ciang, muan ding a cihna maw, muan ding ci. Muan bekbek hi in ah, san cih taka sang e. Lam pen haksa lua hi mai, tuak zel, kah zel, ko numeite bang pen lau cih taka lau hi lai, ling dah tam ken lai maw. Hi in ah tua mun teng mu ci ni. A mun teng tua ama i Topa lahdan mah mu. Tua ciangah lui khat om ding ci, tua lui ah pen tui luang ding in ah, zawi nih a luang dingin a te pongsan hi ding ci. Pai leuleu upmawhna et tak ciangah koi lai hiam cih leh Kaptel lui maw, Kaptel gun. Hi in ah tua panin ah ko zong ciah kik in ah, a zing ciang tua teng sem dingin ah, kithawi vet in ah, zingsang tung panin kithawi in ah, singlamteh a lan tawh, Pasian kammal tawh, sathau tawh pawi in ah, tua lai munah va pai in ah, Zomite kum 600 val bang hong nenniam, hong khangtosak lo, no dawi innkuan, na a nu tawh tanu nih tawh hih lai mun pan un ah, Pasian in no mun ding hong piakna dawi gamah va pai ta un. Zomite tawh kisai nawn lo, Jesu min tawh kisai nawn lo, va pai vo ci-in ah Jesu min tawh kha in ah, Pasian kammalte va phum in ah, singlamtehte va phut in, a lante phut in ah, Zomi khempeuh hong nenniam hih dawinu, dawi innkuante tawh kisai nawn lo ci-in, Jesu min tawh tangko in ah leitung mun khempeuh ah Zomite na zak dingin kha sungah ki-awng hi hi. Halleluiah. Tua hong nenniamsakna a guipi pen a kibotkhia hi ve. Tu laitak mi tawh kibang lo, tawh kibang i sak hun om mah ta leh, Tua Topan kha sung pan hong zawhpih khin ahih manin ei Pasian tawh pongmanin na pai leng tuate i khut sung tung ding hi. Halleluiah. Ina tua panin ah tua ka cih dan mah a maw, tua Saizang khua tawh Muan Ding tawh Kaptel Gun lei a tawh tua teng ka hih khit uh ciang, Cimnuai maw, Cimnuai ah pen buk khat kilamin ah mualsuang kiphutin tua lai zong thu ngen. A zing ciang Tedim lam ciah leuleu in ah ka naute inn ah zan khat giak in ah mun khat a om lai. Tonzang le Tedim kikal ah khat om lai hi ci. Zalui lam na hi in ah tua lamah zong va pai leuleu in. Tua ka cih dan mah in ah hi in ah Topa in ah khamtungah tua mun amna mun thum teng hong zawhpih hi. Halleluiah. Tu laitak bangmah lo tawh kibat hang a zung panin ah, a thupi pen a zung panin Topa in hong zawhpih khin ahih manin ah Zomite tungah tua suahtakna om ta hen. Tua gen dinga Topa in ah hia pite khat hong tai kawikawi sak hi ve aw. Diamduam lai zang mah tawh no teng mah hia. In tua thu khat. Tua tak cianga Pakan Ngiang U za ngei ve hang maw. Pakan Ngiang U i cih pen i Kawlte dawi biakna tattung golpipi a milim uh pen i biakinn ciahciah ding mah kitung kei kaina mun a tamna mun. Tua lai-ah Topan pai ding hong sawl, kei bel taksa ka ngaihsut ciang lau la ut lo. Kum khat khit ciang va pai in ah, ka pai ding ciang ko mi sagih pen ni thum antang phot in ah tua in ah va pai in ah Pasian kammal Lai Siangthote va pua, tua tak ciangin ah lante, singlamtehte, sathaute mah va pua in ah Pakan Ngiang U ah pen a thupi mahmah mun 10 om in, khatvei ka pai uh ciang mun thum bek ni khat a zo zo hi ung ei. Pai cih taka pai, a sung zai cih taka zai. Pasian kammal koih, a milim i a tawk khawng a koih, a hi khawng a koih. Maw, nang suah Pasian in ah van le lei a piangsak Pasian in ah mi khempeuh a dingah a piak, ko thu mite in ngah kha lo, no bek na ngah khak uh, no thuneihna khempeuh bei ta in ci Pasian kammal a kikoih ahi ve. Tua ka Lai Siangtho ka bulphuh pen uh Hagai a lian 2 a neu 6 pan 8na maw. Mualte ka lok ding a, tuipite ka lok ding a, a sunga omte nang tungah hong tung ding ci ve aw. I biakinn lam nadingte zong hi ve. Halleluiah. In no na sim un la maw, na sim pha un la, ken hong sim nawn kei ning in ah. Tua panin ah khatvei pai, nihvei pai, a thumvei ka paina uh ciangin ah gua hong zu in ah, tua tattung golpite mun sangpipi tui na tum hi ei. Mun sangpipi na tui na tum. A liveina ciangin ah tua lai-ah maw, keel li tawh Zomi ta dinga lungdam kohna kinei hi ei. Nong theihpih lo hanga maw, no teng hauh nading ta peuhmah thong, na lung uh dam lo maw guai. Keel li tawh lungdam a kiko Zomite a dinga maw, Pakan Ngiang U ah. Tua le, tua lai-ah a om Pa Zam maw, amah palik hi in ah, palik a sep pana kipan pension a lak nong tua lai-ah om khat ahi ve. Hi in ah, nidang in ah hih khua hih Pakan Ngiang U ah pen ei Zomite om hi ci. Maw, Zomite om ngeina hi ei. Tua ciang Sukte, Sukte behte laibu a kibawl nunung pen sung na en leu cin zong Pakan Ngiang U sungah pen nidangah ei Zomite tenna a min a puam tawh ki-at, i khuakte hoih nawn lo mate, ciamteh zo nawn lo e maw. Hi in ah tua bangin ah Topa na hong semsak hi. Tua le nungin ah, leitung vantung a uk kumpi Jesu le US te a uk kumpi Donald Trump vanleng kuan ah muak ding ah, bang tawh muak ding, bang tawh dawn ding ci. Khitbukpa Khatapan maw, Khatapan pen Kawlte na biakinn ah suang lo, a inn uah zong suang lo. Tua pen a phung, a city te bek uah a suan uh. Haksatna, gentheihna, natna, satna khempeuh zat a ya cihna a zat bek uh ci e. Tua Khatapan tawh ko mi li in ah zingtung vai dawn ding va kinei in ah, pak honpi khat tawh, leitung vantung uk Jesu kumpi le US a uk kumpipa Donald Trump aw, hong pai mengmeng inla, na thu teng tungsak mengmeng inla, Jesu tawh ka gam hong uk un, hong nuamsak meng un ci-a a meng kipiat a kidawn ahi ve. Halleluiah. Ina, tua tak ciang, tua ka ciah tak uh ciangah bang ngah ka hi uam cih leh lampi a kam tuam tawh ka pau ciang Naypyidaw zong pai ding ngah, pai mengmeng ding, pai mengmeng ding ah. Tua le thu ka ngetsak den uh ka yennu khat in ah, Aunty aw, na pai ding uh lecin ko mi guk ai ding, a tua pian ding vanlengsap hong piak tak ciang ko zong vitsam Naypyidaw ah tua bangmah a maw, Zangkong ah ka hih bangmah uh ahi. Ko pen tua 2000, 2001 a kipan a Naypyidaw zong a va pai den kai ve uh a. Maw, i pi teknu i Thawra Ngingchin i Beihmandaw, Thawra Phungji ciang khawng ah maw, City daw khawng ah. Tua ciang a, i tom kobok maw, i tom kobok i Phungji sang i na ding khawng ah. Tua ciang a Cian Khai Jite omna khawng ah Pasian kammal singlamtehte a va phum kai ve uh a. Tua pan a city a gol penpen khawng ah tua khawng ah tua a va phum e maw. Tua hi tak ciang a, tua pan a Naypyidaw zong va pai ci o, ka va pai tak uh ciang a, tua nidang a ka sepna teng uh Topa in hong ensak kik in ah, ka pai masak lai uh a tom kobok in ah, a city lianpite hih nading a lei a zik pen milim tam cih tak a tam kitung meimai, nak sum tam bei ding ven. I gam sunga sum om teng tawh amau a milim biakna lim ding a na hi thangpai lua. Pak hih bangte amau hihte maw lei, ko maw city ka pai uh ciang a, tat tong ka pai uh ciang a, hihte lei in ah, hih sungah om khempeuh thu-um mi ta ding le Zomi ta ding hi, Jesu min tawh ka lau hi ci ko, hih bang a kun e, ka kun uh ang ko, a nguai a suah, a ngun a kham teng a teng paih kai ve uh a. Halleluiah. Amau a man uh ciang a zampi tung ven maw, khatvei a tum pen ko 21 vei bang tum mau uh a, Zomi ta ding, thu-um mi ta ding, pe beu. Zomite zawng nawn lo ding, peu ci ta dan a. Sat peu peu. Kha sung pan a zawh cih tak a kizo hi mai ve aw. Halleluiah. Topa nang zawhpih hi ei maw. Tua Naypyidaw pai leuleu, tua bang a nidang a ka hihsak teng uh hong ensak. Ciah kik leuleu. Ka ciah kik zawh sawt lo tak ciang a Haggai a lian 2 a neu 6na, 7na bang lianna. Pasian in ah koi teng hong lok hiam cih leh, tua city te, tat tungte a tamna penpen Sagaing dai le Mandalay tai lok cih tak a hong lok hi ve aw. Halleluiah. Hong lok in ah ko pen Naypyidaw ka pai masak khat uh a, Hua zumpi khat a pai ding ngah e. Ka pai tak uh ciang a sikling kikai beng bang ahih tak ciang a paisuak in a pam ah lam gei ah singkung nuai ah thu ka nget uh leh, i tom kobok in ah Kawlgam vanleng, galvanleng hi lo, Russia te galvanleng kawm dingin Kawlgam ah, a galvanleng tawh hawl tawh kawm dingin cih ngah. Ko zong tua sing nuai a kikhuk cih tak a kikhuk. Tom kobok thu ngaihsutna teng kilumlet hen ci. A lu a kilumlet tawh, a zon thu tawh kikhuk tawh, lam cih tak a lam hi lel. Halleluiah. Tua le Zangkong ka tun zawh sawt lo tak ciang a tua hong om takpi. Hong om takpi in a man pen Timosu maw, Kayan Pyine Timosu hih ding ahih pen Timosu tu lo in ah, hua Thai ne sat pek tu hi ei. Thungetnate vanglian maw. In ah tua hi. In tua nunga pai leuleu cu, tua le nunga thu ka nget tak uh ciang a, Naypyidaw vanleng kuan pam a maw, amau Russia te huhna galvan bekbek koih nading a sa uh khat a lam thak uh ahi ve. Tua ka pai tung uh a, tom kobok in ah mihingte kap nading a thauvui thautang koihna teng Jesu min tawh kicim ta hen, kicim ta hen ci a meng pia gawp in ah, nung a zinlingna a bek a pho ci kicim takpi hi ve aw. Halleluiah. Tua hi ciang a tua i Lai Siangtho tungsa lo maw, a nuai ah bang ci ei ta, ngun le khamte a sungate kei a ahi a, nang kong pia ding, na khut sung tung ding hi ci. I khut sung tung ding hi ei. Halleluiah. Maw, tua pan a nungah ka pai nunung uh maw, Mandalay depot taka pai ding ngah leuleu ko, leikiu li thungetna pana na pai meng kei uh leh Mandalay pen phel nih kisuah ding hi ta. Phel nih kisuah ding hi, pai meng un ci. Kei bel mawtaw tawh pai nuam lo, sitsi kei ah haksa lua, ut keng ka ci leh ta leh gamdang a te, te leh U Cin aw na pai ta peuh un la cin vanleng sap ding hong khak in ah. Tua ciang ko zong ni kileh a pai vanleng tawh maw. Zangkong pan a Naypyidaw ah, ei lo Mandalay ah ni kileh a pai zing tung a nai 8 a ka din uh pen, Nanduan ka tun uh ciang nai 9 le a lang khawng sat ta e. Tua lai-ah, hih lai-ah ang thupi khat maw bang om hiam cih leh, eite in zong i tel ding khat ah, ei in ah thumite in ah kumpi hoih ngenngen napi hangin ah, Nanduan panin ah kha sungah Jesu min tawh kumpi min ka laih uh hi cih kici nai lo hi cih ahi ve leh e. Mandalay, Zangkong pan a paisuak, Nanduan ah paisuak, Nanduan ah tu laitak pai a haksa mahmah pen ko suak taktak a va pai thei. Halleluiah. Va pai theihna mun li ah den a ka gen Lai Siangthote, Pasian kammalte maw, singlamtehte a lante va phut thei. A haksa mahmah suak taktak a va hih thei. 2009 lai in ah Zomite kumpi hi ding ci Henry Van Thawng hong kah mah maw, tua ka ngah pen bang hiam cih leh, bang Lai Siangtho hiam cih leh, Daniel 7:27na. Daniel 7:27na hi in ah, tua tawh e, tunin Nanduan i panin ah thumite, bang a, kumpi ding pen hih Daniel 7:27na tawh ni khat ni ciangin thumite in ah hong uk ding hi ci-in ah, upna tawh ka laih uh hi ci-in ah, tua lai-ah va pulak hi ung ei. Halleluiah. I thungetnate ni khat ni ciang dawng ding hi maw. In ah tua panin ah, Mandalay pen bang hang a hih zahta, Pasian in ah hih zahta zin ding, nakpi taka ding cih thungetna ah ko leukili thungetna ka ngah uh bang hiam cih leh, thitlan auhlan tawh i lutolpite in ah na nak sep lua, Pasian hehna tam lua ci maw. I lutol cih ciang phungcite e. Lutol ci kei leng min na za kha leh, leuwechet. In ah tua la hi ci, tua ciang mihau mahmahte in ah, a hau cih taka a haute in ah Pasian deih loh tawh kituak na tam kisem lo mahmah ta hi ci. Tua hi tak ciangah tuate mawhmaina teng va ngen, Pasian kiang mawhmaina va ngetsak in ah, nakpi takin ah tua i singlamtehte i lante mah va hih in ah, Nanduan ka man khit tak uh teh, Mandalay khua sungah zinlin nampi, inn siat napi a mun khat ah va pai. Tua panin ah ko Mandalay pan a huasakai zinlin hong kipatna mun maw, tai cih taka tai, mawtaw tawh tai cih taka tai, nitak ciangah Zangkong ah kileh kik ding hi maw, ka hih ciang tai cih taka va tai in ah, tua lai zong nakpi taka thu va ngen thei. Halleluiah. Kong ciah kik tak uh ciangin ah, tua bang a le Sky Hotel lam haw ka pai tak uh ciang, palik galkapte na cingin thu nget tak ciangah bang a ka uam cih leh, tua Sky Hotel ah pen mi tasu 500 bang om. Tua sungah Pasian i deih vet loh a sem hon mi innkuan khat om hi ci. Tuate pen lukongku pawh sanga suk zaw. Gentehna amau Sen mawtaw maw, Japan mawtaw tawh a deih leh mi tawh khek ziauziau ci. Tua Pasian i lungnatna cih ngah e. Tua khempeuh zong siansuahna va nei. Topa, bangbang zong mahmah in nang pian la, Mandalay thian nih hong phasak ken ci-a va kingen hi ei. Maw, tua hi ciangah, tua lai-a ei in i theihsim dingin ah, i theihsim ding bang hiam cih leh Mandalay a haute pen hau cih taka hau thum lote maw. Tua thum lote hau cih taka hau, Haggai 2:6-7, 8 sungah tawh ei thum mite le Zomite a dingin va la un ci-in ah, tuate zong kila, Pakan Ngiang uh ate zong kila, Kachin Pyine ah i sanggamten tazawan tak ang piak ahi aw. Mawhmaina hong pia in tazawan tak hong piak hi in. Tua teng khempeuh Sian nang nong simsak dia le Haggai a lian 2. A sawt loin vanpi le leipi, tuipi le leitung ka lokgawp ding hi. Minam khempeuh lokgawp ding ka hih manin a neihsa uh sum le paite hih munah hong kipuak dinga, biakinn sungah a dimin van hong om ding hi. Leitunga a om ngun le kham khempeuh keima a ahi hi. Biakinn thak pen. Ok, lungdam ei. Biakinn thak pen a lui sangin hoihzaw in thupizaw ding hi. Biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi, cisak hi. Dena siapa tawh ka kiho leh biakinn a golzaw deih ung ci. Ken a pongsan maw, Sihzangte hoihsa peuhmah na en ve ci. Tuna double blessing hong puak kai ve maw, tua biakinn thupha ding tawh. Halleluiah. Tua dena Pakan Ngiang uh ah ka pai kik uh ciang maw, khatvei hong pai, ko nunga va pai kik e. Topa, pai kik leuleu ding maw, tua le bang hih ding cin, mualsuang phut ding cin. Zomite a khut sungah ni khat ni ciang tung ding, tua zawhna mualsuang va phut un cin. Topa, tua le bangci sep ding cin ah, ko maw, hih bangah ko gen ziau uh hang, Topa deihna ka dot uh ciang zana ihmu lo, ka khitui tampi tak a luan, ka lungsimte uh tampi tak a kitap zan khit ciang Topa na thuthuk teng lak pan hi ei. Maw, tuna no na san theih ding uh le na zaknop theih ding uh a, na nuih nading dan tawh i cih ahi hang, i ngah ding laitak maw, khitui tampi tak luang lo a Topa nong lak lo hi ei. Topa, tua le pai ding, koi cih ding cin ah mualsuang phut ding. Tua a tungah Lai Siangtho at ding pen ka ba uh Piancil 26na sung en hi lehang, Abraham in ah a mite tawh a tui dawn ding tuikhuk to hi. Amah a nuntak nawn loh tak ciangin ah a galten tua tuikhuk teng hukcipsak hi. Isaac hun ciangin ah Isaac in a mite tawh to kikin, a nih veina, khatna le nihna a galten suh kikin, a thum veina pen suh nawn lo in ah siang Tua mun panin amah kinin tuikhuk dang khat to leuleu hi. Tua tungtangah amaute kitawng lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in a min Rehoboth ci-in phuak hi. Bang hang hiam cihleh tu-in Topa in eite adingin omna hong bawlsak khin a, eite hih gamah i pung ding hi, ci hi. Amen. Eite tua mualsuang tungah hih ding maw? Tua tak ciangah singlamteh tungah bang hih ding cin Isaiah 60 a neu 1 pan 22na. Tua pen thupha kilumlet maw, thupha kilumlet cin in ah a neu Kawl lai tu tapa i si sing di ten le to yau leng me ci, piang leng me ci maw? Tua ciangah 60na tua bup khempeuh zong i Zomi ta dia Topa nong la hi ei, Topa mimal thupha hong pia ta hen. Tua le i thuphate a kip nadingin thupha ngah napi hangin pilna, hauhna, damna, khantohna thupha ngah napi hangin pawlkhatte khang khat zong kikhom loin a beimang om hi. Tua ahih manin ah khang tampi a kikhom theih nadingin Pasian kammal sim ni in ah tua tawh ken ka hun hong beisak ning maw. Late 1:1-2. Tang 1 pan tang 3na i vekpi in sim ni maw le. Topa phat un, Topa zahtakin a thupiaknate nuamsa mahmah mi, thupha ngah mi ahi hi. Ama suan le khakte leitungah vanglian dingah a lungsim thutak mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim dinga ama thumanna a kitawntung ding hi. Amen. Kawl Lai Siangtho hi a thumna pen maw ka deih penpen. Tui si seng di a sen a me ti me ding ci e maw. Amah i hauhnate pen a tawntung a tawntungin kip ding hi ci. Tua hi na tua i gen thupha teng tun ciang i thuphate khang khat bek hi loin khang generation to generation maw tampi takah a kingah theih nadingin hih lai-ah khatna bang ci ei tang. Topa phat un. Topa zahtakin thupiakna nuam a sa mah mi thupha ngah hi ci. Khatna ah Topa zahtak ding. Halleluiah. Topa i zahtak nak le a sia khempeuh kimudah in tuibuk zakhainite zute zong kiduh loin mi hazatna lungsimte zong Topa nong neisak lo hi. Topa a zahtak a thupha, Topa thu suah nuamsa mi. Khatna Topa zahtak ding. Halleluiah. A thu sungah nuamsa ding. A nihna tuate pen bang ci, A suan le khakte pen leitungah vanglian ding a, a lungsim thutak mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Halleluiah. Tua ciang bangci, hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim ding a, a lang bek ci lo mate, hauhna le nopsakna a innkuan sungah dim ding a, ama thumanna kip tawntung ding hi. Tua i gente ni khat ni ciang tung ding hi ei. Hong tung lo ding Topa'n hong pulaksak lo a, khatvei Topa hopihna teltakin ka ngah, ka sepkhial ding uh ko zong ki-ut loin na i dot ciangin, nai tampi mah, khitui tampi mah, khuk tampi mah a nat khit ciangin na Topa'n hong telsak hi a. Tua hi ciangin na hih lai ka lunggulh penpen, hih thuphate i ngah ni ciangin ei a ang khang khat ding bek hi loin, Topa minthan nading le khang tampi ah a kimat theih nadingin, Topa phatin, Topa zahtakin, Topa thupiaknate nuamsa in, Topa hoihna sungah ama thute lungsim thutangin i om nak le hih thuphate kip tawntung ding hi cih ken tuate hong gen hi ning ei. Mimal tungah ka lungdam ei. Topa'n mimal thupha hong pia ta hen aw. Nungak koi lai le khat ah Zomite hong lamto cih tua la sak ding ngah lua e. Nekkhawm tawh kituak ahih ciang kei la nekkhawm pia hi lai ka hih tak ciang a, kei tua i thei mahmah lo. Worship te nong pai tuan lai Zomi, Zo, Cia Thawng Kim la pen e. Tua sa ni in ah, den na thu teng lungngai in ah, a hau mahmah khit in kha sawn a la un. Halleluiah. Tua tawh kiap to ni maw. Na thei uh na, na thei uh na tua la. Sia Thawng Kim late nel mahmah tun ciang kisa nawn lo maw? Sa zel zel ni. Tua i nuih zong damna zatui lele. Rebeke sarabako tereke se. Pa o, labike tarabike shandaraba baba ibandara se. Amen. Topa hoih hi, Topa lian hi. Phat ding kilawm hi, pahtawi ding kilawm hi. Oh, Zomite hong lamsang ka Pa aw, na min hong phat ung. Hon le mi kei ka zawnna panin hauhna damna hong pia ding ci-in ah. Oh, gam nuam ah pai dingte zong Jesu min tawh pai meng ta uh hen. Amen. Pai vo, pai vo, pai ci takin pai ta vo. A kiliah kidal khempeuh Jesu min tawh ki-ong ta hen. A kiliah kidal khempeuh Jesu min tawh ki-ong ta hen. Pai ci takin a pai dingin ah Zomipihte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Hoi, sandara pa pa pa. Haksa na sak thute Topa nong zawhpih ta hen. Oh, na giautakna khempeuh Topa nong zawhpih ta hen. Oh, ni mi ken tara pai ken sen kote a zawng den dingte ka hi kei uh a, a niam den dingte ka hi kei uh a, company lianpipite le pilna lianpipi a nei dingte ka hi uh hi. Oh, mi gualzo penpente ka hi uh hi. Oh, mi ka ni ken sen leitung bup ah top 10 a pa ding Zomite ka hi uh hi. Oh, mi ka ni ken sandara pa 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 ken ti di di ken sen. Oh, nong piak lai ding thuphate Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Pa aw, tuni a kipulak kigen thute hih lai-a mimal khempeuh tungah Jesu min tawh kip ta hen. Tun cihtakin a tung ta hen. Deihta le deihta kei le tung cihtakin tung ta hen. Jesu min tawh tung ngiat ta hen. Na lamdang piang ngiat ta hen. Oh, mi ka ni ken se gam thumna pai dingte pai cihtakin pai ta uh hen. Oh, kikhak khempeuh Jesu min tawh ki-ong mang ta hen. Pa aw, tua Pa, mi ko ni kei sen. Hih lai-a om Topa, mi ko ni kei sen thu mite in hih taka om dita khante i a mangthang khate a vei dingin Kha Siangtho veina hong guatsak ngiat ta in. Oh, hih taka dita khana om Topa, Kawl Kalate hi zongin Sente hi zongin Jesu a thei nai lote a mangthang kha a vei ngiat pawlpi din hih pawlpi tungah tua veina thupha Jesu min tawh ngiat ta hen. Oh, tua in a pa amaute a pawlpi uh khantohna thupha hong piang deih manin ka lung a dam hi. A dita khan thuphate zong ngah nading hi ta hen. Na lamdang pian nading hi ta hen. Oh, sia siamahte pawlpi mi mi kim tungah dita khan Sente Kalate mivomte in ah Jesu a thei nai lote in Jesu Honpa Gumpa theih nadingin a kha mit a kha vilte liahdalte thungetna tawh zo in a mangthang kha vei cihtaka veina, vei cihtaka vei ngaungau-na Jesu min tawh ngiat ta hen. Jesu min tawh mimal tungah tung ngiat ta hen. Tua veina thupha amaute tungah om ngiat ta hen. Oh, mi ken sara bai ken diri ken sen. Hon diri bi ken sandara pai kon diri ken sen. Andara pa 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 sandari ken sen. Oh, mimal tungah haksa sak thu khempeuh uh tuni a kipanin ah Jesu zawhna sawntui sawk ta hen. Oh, guallel kisate tungah gualzawhna thupha Jesu min tawh ngiat ta hen. Mite theihpih loh lunggimna khempeuh Jesu min tawh bei ta hen. Natna khempeuh Jesu min tawh bei ta hen. Nasep ngah lote nasep hoih ngah ta hen. Oh, Topa, kote mizawngte ka hi, miliante ka hi, mitupite ka hi uh. Leivui panin pangpang lamsang in ah Pa aw, Topa, mi kei sen Daniel 7:27na bangin kote ni khat ni ciangin minam lianin hong koih ding na hih man ka lung a dam ngiat hi. Aw, siampi nam kumpi nam tawh hong koih lai ding zong ka lung a dam ngiat hi. Tuni a kipulakte sui company-te khempeuh zong ka mipihte tungah Jesu min tawh kip ngiat ta hen. Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. Aw, mun tuamtuam ah nong sepsak thu, aw, sum zawh loh khempeuh zong kisung ta hen. Kip ta hen, na minthan nading hi ta hen. Jesu san tawh tuamin Kha Siangtho tawh zei khatin Topa lungdam cihtakin lungdam ko in, ka hunte nong zawhpihna lungdam ko kawm le mai-ah ka hun khempeuh uh na khut sungah hehpih phatin Jesu min tawh kiap ung Pa ka Pasian aw.